amalnya kan sampai mah pembalas. Nah, dan lagi dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Ta'ala mengganda-gandakan amal orang yang dikehendakinya. Jadi kita baca Yasin dapat pahala 1 huruf 10. Tuhan menggandakan yang 10 itu digandakan sekadar niat kita, ujar kita gasan arwah abah, lalu diulahkan Tuhan 10 ulang gasan abah. Gitu kita ada kurang. Dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalil lagi man dalladzi yuqridullah qardan hasanan fayudha'ifu adhafan mudha'afa. Ya kan? Banyak itu dalil kita hendak mana dalil. Nah itu banyak itu. Dan lagi dalil daripada gawian, tiap-tiap orang mati hukumnya fardu kifayah disumbahyangkan. Ya kalau apabila orang mati jangan disumbahyangkan, apa hukumnya? Bedo sakampungan. Mesti sikung ada yang menyumbahyangkan supaya sekampungan jangan berdosa. Sedangkan yang disumbahyangkan ini hidup ke mati kalaunya. Masih hidup disumbahyangkan cobaan. Jadi kelahinnya bupati masih hidup suruh berapa sini kita sembahyang mayat sarik sirine mensidin sarik berdiam aja bupatinya berdiam tapi kodim lawan kapolres di kios sidin habis beberapa terak datang kemari bawa senjata. Bupati ini kan kepala daerah halus Jawa tapi anak banyak. Artinya ada 2 juta anak kada ya kalau pate. Nah, Agus saja banyak bisi anak jadi wali berataan kan untung. Membisi 2 anaknya si kung picak si kung rengkot lah ya ada. Mbah itu nang hidup teh menyembahkan sama-sama mati kah? Nah hidup ya kalau belonjoran ya kalau cara tadi johor ya kalau Haji BA bini Haji Mahle ya kalau mati nuntut ilmu mulai dimurung nuntut ilmu ke keraton sampai kemari balik rumah nuntut ilmu. Nah mati nuntut ilmu. Nah tadi disembahyangkan johor namun menyembahyangkan hidup berbataan mana buktinya tawa. Nah yo berarti nang hidup menyembahyangkan artinya mendoakan lawan nang belonjor mati ini hukumnya fardu. Artinya disuruh ya kalau ya hanya amal yang hidup pada sampai orang mati kenapa jadi sembahyang fardu kifayah ada kalau istilah fardu kifayahan lagi nyata aja ya tak ada aja manusia dah nang memadakan amal orang hidup ada sampai orang mati. Ada lagi dalil wa anna sahyakum sawfa yura, apa gawian nyawa akan nyawa lihat balasannya. Ya kan? Ikan kawin, limbah kawin, bisi anak, ya kan? Nah, mati ikan, lalu si bini tadi, ya kan? Mengadakan tahlilan. Anak ikan mengadakan tahlilan, ya kan? Niatnya gak senikam di kubur. Ini umanya si anak nenek bini lah ikam. Nang jadi inya tah jadi bini ikam. Ikam kalau bakasnya bagawi rontonya, ya kan? Mbak ikam mana ini? Ulun terima anak pian, ya Allah. Berarti wa anna sahyakum usaha kita kalau tak
kita berusaha kawin dia lah. Nah hasil kita berusaha ya bini ini membalas kita, apa salahnya? Usaha kita lah. Nah anak pulang ikan tahu aja. Usaha kita lawan umahnya, pokoknya anak ini usaha kita. Jadi usaha kita sampai kita jadi nawa anak seakun sopayuro iya itu dalil kita Ahlussunnah Jamaah. Nawa alaysa lil insan illa masa'a, itu pun dalil kita Ahlussunnah Jamaah. Lalu misalnya bukan babini, bukan beranak, tapi kita nih bakal kawalan atau mati kita. Nah ini kita bakal awal tadi usaha kada. Lalu awal tadi mengirimi itu ngarannya karena ada hubungan bakawal, lalu inya mengirimi berarti hasil usaha kita juga, usaha kita bakal kawalan kita. Ini wa anna sa'akum sawfa yura lawan wa an laysal insan illa ma sa'ajuan itu ngarannya. Ente. Iya kan? Nah ini supaya harus dicatat nih, supaya dicatat. Walhasil beruntungnya kadada lain Ahlussunnah Jamaah ini gawiannya wa anna hadzal sirati mustaqima. Itu jalannya Rasulullah SAW. Rasulullah pada suatu malam kadada di rumah. Abu Hurairah ini menunggu kadada keluar Nabi, lalu takuni nang sikung rumah sini kadada sini kadada itu Abu Hurairah ini beganangan di mana Nabi kadada musia diculik kurang, musia dibunuh kurang apa kalau kita mencari restu kemari sekalinya mata ke atas melihat cahaya. Nah cahaya di atas, cahaya itu timbul dari bawah, lalu dilihat dicariinya pintangannya tidak sekalinya pas di kuburan Baqi'il Gharqad. Cahaya itu, nah artinya mesti Rasulullah di sini. Waktu itu kuburannya sudah dipasang regol. Tiap regol kan berpasang fondasi. Abu Hurairah ini daripada hendak mendapat Nabi, bawah fondasi itu dilobangi. Lawan apa? Kada bisa alat lawan tangan. Jadi tangan ini diulahnya dikalikakan ke tanah. Tangan dikalikakan ke tanah, bulah luang, bulah lobang. Seinggan awak kawa masuk, kawa menyubelah, lalu sampai ke Nabi. Kada wani menagur. Nabi Muhammad berdiri di atas di iga kubur berdiri, lalu diperhatikan oleh Abu Hurairah. Nampak gawian Nabi. Waktunya tengah malam, Nabi Muhammad berdoa minta ampun lawan Tuhan untuk dirinya dan untuk nang mati ini dan untuk semuanyaan muslimin muslimat. Di mana sering membaca doa itu? Di kuburan. Berarti Nabi itu mendoakan lagi hidup kepada yang sudah mati. Berarti Nabi itu melaksanakan ziarah ke kubur. Iya tak? Nah inilah ilmu-ilmu yang harus dicatat sebagai askar pembantu akal kita untuk melawan musuh-musuh akal. Wa yajuzul mas'u 'alal khuffain badalan an ghusl rijlain bil wudu. Nah, harus menyapu di atas dua sepatu ganti dari membasuh dua batis pada waktu berwudu, ya kan? Tapi ini ada aturan kan? Paham tak? Ini orang nih batal wudu, artinya asalnya wudu tak? Ya kalau lalu batal basuh muha berniat, lalu tangan, lalu kepala, telinga terserah aja. Hendak membasuh batis, koler macul sepatu, biar aja sepatunya ada. Sapu aja dan banyak sepatunya. Cara menyapu ada aturan kena. Tontong menyapu langsung sembahyang boleh. Kalau saya dipacul sepatunya kalau saya. Mau dipacul sepatunya, membasuh batis. Ini indah membasuh batis, gantinya nyapu sepatu aja boleh. Ya kan? Nah ini.
Waqad yusannu, kadang-kadang bukan harus lagi sunat menyapu apa khuf nenek, kadang-kadang harus lagi sunat, tapi qad masuk kepada ya yusannu, artinya kadang-kadang. Apabilanya huruf qad masuk kepada fi'il mudhari maknanya kadang-kadang, waya-waya, ya kah? Nah, itu ya kah? Waya-waya. Lamun nyaqot masuk kepada fi'il mudhari litahqiq, pasti. Kama idza tarakahu raghbatan anis sunnah, sebagaimana apabila ia meninggalkan akan mashul khuf raghbatan anis sunnah, karena inya kada katuju mengerjakan sunnah Nabi. Di hati ini ada kada katuju mengerjakan sunnah, maka hukumnya sunat menggawi. Ya kadang-kadang bersunat aja. Lalu hati hendak indah dilawan itu, dilawan. Nama lawannya itu hukumnya sunnah. Semalam sudah ada kalau kaidah tiap-tiap ya kalau barang nang disunatkan dan kada hilaf pada wajibnya, maka itu makruh ditinggalkan. Ya kalau dan tiap-tiap yang artinya makruh ditinggalkan itu sunat digawi. Ya kalau sudah ada kaidah semalam. Li ithari al-ghusla al-afdal, karena inya misalnya hendak mengutamakan akan membasuh yang lebih afdal. Nah itu sunat sunat. Aw syakka fi jawazi, atau inya ragu-ragu boleh adakah. Nah lawan orang ini sunat. Wa kana mimman yuqtada bihi, dan ada lagi syaratnya orang ini ada bisi bini atau ada bisi anak nang menuruti, artinya jadi ikutan. Jadi sunatnya mauluakan nang sunat sarannya. Aw wajada fi nafsi karahiyatahu, atau inya merasa di hati kada hendak mashul khuf sunat. Wa kada fi sairil khasna, ini mengatakan apabila kada di dalam fikih hukumnya hilaf. Mengatakanlah kalimat kada di dalam kitab fikih hukumnya hilaf. Seperti ini mashul khuf pada seluruh nang rukhas. Apa nang rukhas? Nang harus ya kan? Samunyaan nang harus itu apabila hati kita tuh hendak indah menggawe, nah sunat hukumnya menggawe. Misalnya orang musafir, ya kalau dibulihkan, diharuskan sembahyang jamaah, ya kalau diharuskan sembahyang qasar, atau orang garing diharuskan sembahyang jamaah tapi kada boleh qasar, ya kan? Nah, apabila kita nang diharuskan ke itu, hati kita ini asa kada hendak menggawi qasar atau kada hendak menggawi jamaah, maka hukumnya kita menggawi jamaah dan qasar sunat, bukan lagi harus. Istilahnya Tuhan memberi keringkasan, kita melaksanakan keringkasan itu hukumnya sunnah. Jadi ambil secara ringkas saja, apabila orang garing, ya kan, hendaklah sembahyang itu jamaah. Ya kalau, nah misalnya aja Johor asar, maghrib isya, kurangnya garing, lalu pukul 6 kurang seperempat buudu limbah itu, lalu sembahyang Johor 4 rakaat, ya kan, hanya asar 4 rakaat, tuntung itu maghrib tak, lalu maghrib sambung lagi isya pulang, sekali buudu 4 kali sembahyang, hukumnya sunat. Itu misalnya ini nang aku alhamdulillah bisa melaksanakan lawan umatku waktu silem garing dan abahku waktu silem garing.
zamannya agama Islam belajar sekali aja wudhu, tapi sembahyangnya empat juga. Ini orang garing mana aja. Ya kayaknya orang belayar, pelayarannya pulang 90 kilo, ada nama dalam 100. Nah itu sembahyang johornya lawan asarnya boleh